Мына қаланың көрінісі біздің университет. Университеттегі ең жоғары нүктесіндегі. Бізде аса күз келіп, шапақтар сарғайып, түрлі түсті. Түске бөленіп жатыр. Қарттар. Ала. Әпкелер тауға шығып бара жатыр. Жаттан жасауға. Мынау университет пен метроның арасында қатынайтын автобус сол университеттің айналасында жүретін айналып. Мына жерде төрт ғимарат бар, оқу ғимараттары. Бірінші ғимаратта біздің қалай graduate офис орналасқан. Жоғарғы білімнен кейінгі оқу офисі деген дейді. Дрон, о-о-о. Сиырлыққа біреуге дрон беріп жатыр. Бізде бір мереке болып жатыр, шара. Фестиваль. Балаларға арналған ойыншықта. Қалашықта салыпты ойнайтын. Жалпыны құпқанға қарап өткен кезде қарттарға арналған мереке екен. Бұл біздің университеттегі спорт алаңы. Мінекей осындай үлкен сара болып отыр. Қала деңгейіндегі әртүрлі облыстан, қаланың аудандарынан қатысушылар тұр. Мысалы біз Сасан Чүңгу деп, Сасан ауданы, орталық аудан деп. Күшті-күшті. Аяқталып тіпті қазір сыйлықтарды беріп жатқан не сәт екен. Қазір барып көрейік қандай. Үш сарай екен. Сақпы Покчи Са дегі Мен Ран Мен Ран Мұндон бөй. Жалпы спорттық жарыс екен. Сақпы Покчи әлеуметтік қамтамасыз ету мекемелерінің жарыстары сияқты. Отырып қарасам, спорттық жарыс.